Hello everyone, Mising régam nolukkolopé aku takamlopé anu video sokké kumríksudung. Odokké silo ngo dung sé kadung aipé highway road, okka sé Boginodi lamté highway 52 nong ৰাষ্ট্ৰীয় ঘাইপথ lamté ruidan sé ngo dung. Odokké silo ngo sop gíka ngolukké bikek gínam dé sok sémpé kadungai dulung Subansiri festival sopé ngo gídung. Sé festival so ngolukké Bhimpora Anchalik Committee ém so ager ger kolo goktunga, odo ngolukké tani kídar dé gasum dé lennyisula tomang, émdaggom ngolu sok kejon kopé lengel silok so ager ger kolo gídung. Odokké nolum ager gernam sim kamoya aro okkokkom sé decorate, okkokkom so iye je appíng takam dém lengkanyi, odokké nolu kala duto, video sém start bomla boikai. Sémpé gate dém supak bonaila dung, sé ngolukké highway ruid sé bridge ruidan sé, sé bridge ruidan sok okka dém gate dém moldung, odokké sé gate ngona kersa jok katoka. Sémpé kangkanopé gate sé mildung odokké. Sok dulung motso sok 22, 23, 24 sok okka dém dulung festival dém kangkanopé okka dém first starting dokké. Sé chorus team dé, chorus team sémpé kangkanopé moldung, odokké sé bulu kangkanopé. Hi Radhika, hi. Hi guys. Sé kangkanopé bulu sé dungap dung ngolukké taniyé, ngoluk Mising taniyé, odokké buluk mipak taniyé, appíngé lékok gela sém, okka sé mila dung. Chorus team sé. Sé bulu Mising ngoluk mémbírong, angu ain dung, angu mémbír ain. Sé takam sém katok odokké sé Bargop noi ne Moyen? Ha? Bargop bun Moyen? Sama munta. Gang kaulo. Sin so ager gerap mada sok, jitu background sé opening sé sokké ruing rui sé mane sémpé guridan na sé okka sok lamté ruidan sé mane okka dé ngolukké market sidém na donam, tínam, ganam, bomnam, odokké jitu traditionally ngolukké so dolung aralok padakné ba ngoluk sohor aralok padakné dé takam dém so lengkannam podokonnam légapé sém bulu ukum kídar sém kangkanopé supak dila dung, odokké supak lo mokam mada gasum ko mane sémpé pura field sém round dan na okka sém market sit bonaila matung. Ibir ém sin mol matung, so ibir so in so motelokké taniyé district, Dhemaji district so ibir so dunggel mayum dup sugelam silo ager ger ger gíkangku, odokké buluk sé ibir dungko kídar sém sin kangkano mol matung. Odokké kala duto guys, nolum kangkanopé silokké fantastic né video sém ngo lengkanye kai, odokké buluk migom na dulu supak ajo lupo supo engo. Sé tasé ukum, ya ukum ko disal dung. Kai bulu okolokké gídungen? Ngolu Dhakuakhana. Dhakuakhana district so ager ger kolo gídung olop motepé. Sir, sé okom nolu idun sé, sé di sé ngolu murong ukum midung. Murong. Mising lok traditional ngolukké murong ukum ko ildung sé buluk, Dhakuakhana district committee é. Supak okka jitu prostuti kídar sé okko okko son sé, omoito ampapa kapo ekku. Aidung na? Aidung. Sir buin gepul sir ma kap kayuk ko kabe sula sin ma pol. Sir, so okkom idun nolu? So ngolu. So okkom idun so na, sé selfie point ém da. Selfie point. Selfie point ém Dhakuakhana jila committee okka da idung. Ngoluk sérém ai kangkanpé yampo ngoluk meeting sém kangkapé gípéné raijém selfie marisula aipé émna decoration pé kangkanpé aipé mobipé émna ngolu sesta la sé ager sém gerla dung. Siyum siro okkai dok mitir gíyém la takamé selfie ladak. Dok légapé sir bulu kangkanopé selfie okkai ko side ko émna so kangkanopé sé selfie langkolok okkai ukum ko mobil mota dais tala débong, sé dais tala so kangtoka sokko dé kangkana motuné jokolang ngoluk Mising lok ukum gísang kampé jokola sém kangkanopé okkai mola matung, odokké so katoka nolu kangkanopé sé kangkanopé ager gerap ladung, odokké sé bondo té kor pora aiso? Dhubri. Dhubri. Ngolukké Kini Kebang lok okkai ager ajon, odokké ngolukké Bhimpora okkai sokké GM okkai dé Anil Payeng migom bí gídung, odokké sé sir Dulung muk sok, Dulung festival, sorry, Dulung Subansiri festival sokké bikoye Dulung festival sém ngolu kapinam, kapin légap ipénam pé idang, odok légapé kinpénam ko gasum ko supak kadung, ngolukké sisang omang karsi Dulung festival mim okkonal dém bujima midung gasum ko mane. Émpila Dulung festival sor bikoye ajjako kapin légang sém idun aro okko okko so duyen ajjak lubito. Kumríksudung, Dulung Festival 2023. Oso ngolu Mising স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ উদ্যোগত আৰু দুলুং সোৱণশিৰি কনজাৰ্ভেশ্যন ছ'চাইটিৰ সহযোগ lokki ngolu তিনিদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে oso ngolu Dulung Festival sém ipé émna lendung, 22, 23, 24 tarik. Odo ngolu sok concept dé sé Dulung émnam forest ko kadung. Acha. Aru sé Dulung forest so অসমৰ Bharatborsho arasoi enuka eta projati gos kama, kintu sé Dulung arat dung. Asia deshor bhitorot matro sé Dulung bonancholote siya nahor émnam édé ísídém padak. Aru sé ngolu kadung, sé Dulung forest araso ngoluké bibhinno luptoprai yokpagla gíkuné jitu orchid, édé orchid kírídé sé araso dung. Gotike ngolu sé Dulung festival joriyote réngamém ngolu kinmopé émna médung sé Dulung araso siya nahoré kadung, iyat bibhinno projatir ngoluké orchidé kadung. Édém bulum ngolu so porjotok gígelam ngolu oso kanggekulam sém, Dulung forest ara sém ngolu hongrokhon kora. Aru Dulung bonancholokhon jihetu Arunachal aru Oxomor imat ase. Odo imado kadung. Kintu ngolu jitu tarmane bonanchol osok duné ngoluk jitu forest bibhage buluk ngolum lubidung je 9900 hectare ko sé Dulung forest sé aboril dung. Gotike sé 22 tarik longélo ngolu arombho hoy aru 24 tarik loi hoyge. Oso ngolu bibhinno jonogosthir kristi prodorshon kora hobo aru bibhinno jonogosthir khadyo melao iyate onushthito kora hoise. Culture night sém itung. Prothom longédo ngoluké Nisa Homé aru Bayo Pegu bulu nrityomé mobiye. Aru ditiyo dina kaye ngolu Gitanjali Das aru hekhot Bhrigu Kashyap aru Pranab Nishad bulu gíye. Kama ngolu kumpadung sé festival joriyote nolu osop gítoika aru gígelam sém safollyomondito korar sohojogita nolukkolo ngolu madung aru Dulung bonanchol jitu ngolu rokhona korar jitu podokhep, ei podokhepot émpagé gídum simílo nischitobhabe sém ngolu rastriyo porjayot ngolu sém swikriti dibo parim. Lesila teggelam bibhinno dekhot, bibhinno rajyobilakot édém bulu mílíngnamém ngolu tatpadung. Bibhinno dekhot powa najay. Édé okolo sing bí mane ísídé turmang. Kintu sé Dulung forest araso turdak. Aru sé Dulung araso ngolu kapadung, sé ngoluk sitté kadung, situmé kadung, aru horina jatiyo okai kadung, aru sorai sirikuti. Aru sé ngolu kadung je Kazirongai hok ba Pobai hok, bibhinno rastriyo udyanbilakot sé ngoluké orchid kamang. Kintu sé ngolu kadung je sé Dulung forest araso bibhinno projatir, kiman 1200 projatir এতিয়ালৈকে যিসকলে ইয়াতে, তেখেতসকলে আহিছে, প্ৰকৃতিপ্ৰেমী ৰাইজ আহি পেলাই Olo arangol ganggel bulu kalengnamé, ইয়াতে 1200 ওপৰত orchid kadung. য'ত নেকি আছে Mising Autonomous Council aralo agoddo ngoluk planning officer pé kadungai, etiya Dhemaji to bí BDO bí dung Nobin Kaman sir. Nobin Kaman sir bí gígelam so bí ema jura bí édé oko oko orchid kadun, édém bulu collection ka, collection dodém kadung je 1200 ko bulu so orchid ém padung. So Mising Autonomous Council é amme ludung je ei festivalor namot éddíko kapila poisa dém khoros lagidang émna. Kintu iyar lokkhoto hoise je Mising Autonomous Council দাঁতিকাষৰীয়াত থকা দুলুং forestখনক আমি যদি ইয়াক অজীৱ কৰি ৰাখিব পাৰোঁ বা édém ngolu jodi biswo dorbarot siya nahor iyat je turdak, oso je dung, édém kinmomíloto ngolukképé nischitobhabe porjotok ahibo, aru porjotok স্থলী hisape jetia hobo, odo ngoluk sok Sisang, jitu poriné opé kíríngé sakori pamapé gígotagla dung. Bulu oso porjotokor logot thaki pela bulu ontoto dui poisangko gotigelam aíké sing bulu turnan bebosta dém ilai. Onagoto dinot porjotok kendro hisape gori tolar khetrot Oxom sorkar aru Bharot sorkare jodi onumodon diye, jihetu Arunachal দাঁতিকাষৰীয়া oncholot oso ngoluk Assam government-e oso gutei mati kali dém jukika, odo 9900 hectare bhumit sé ngoluk bonancholokhon, Dulung bonancholokhon ase. Gos থাকিলেহে মানুহ জীয়াই থাকিব। জীয়াই থাকিব, হয়। Gotike édém sing ngolu ménggekulam, oso ngolu topic ako bitung, je জলবায়ু সংৰক্ষণৰ ক্ষেত্ৰত যে যিটো প্ৰদূষণ হৈছে এতিয়া, সেই প্ৰদূষণৰ পৰা আমি কি ধৰণে মানৱ জাতিয়ে ngolu Tura dunané bibostha dé milain. Doyidém sin kingge ngolu, oso ngolu seminar. Mising Autonomous Councilৰ চিফ ডাঙৰীয়া মাননীয় পৰমানন্দ চায়েঙীয়া ছাৰে এটা আমাক পৰামৰ্শ দিছে। সেই ছেমিনাৰ kírído sé Dhemaji aru Lakhimpur sok duné jiman college kaduji, high school kaduji, ba high secondary kaduji, ngolu bulum ngolu প্ৰতিটো স্কুলৰ পৰা 50 গৰাকী বা 30 গৰাকীকে অংশগ্ৰহণ কৰি অনাগত দিনত এই ছেমিনাৰৰ জৰিয়তে bulu sin kinggekulam, dolung aralo ganggekulam, je ísingém takpé lagimang, ísingém ngolu lépapak lagidak. Doyidém bulu sin awareness kumílo নিশ্চিতভাৱে ngoluk যিটো জলবায়ুৰ যিটো প্ৰদূষণ, সেই প্ৰদূষণ আমি ৰক্ষা কৰি অনাগত নতুন প্ৰজন্মক ngolu ainé ésarko panam bibostha dém ngolu kai imolai. তাৰে লক্ষ্যৰে ngolu sé Dulung Festival dém আয়োজন কৰিছোঁ। Sir sémpéna, agomko kinrídak sémpé, okkai dém, Dulung Subansiri okkai festival ém dungai, Dulung okkai Subansiri Mahotsav dém na, okkai dé Dulung, jitu édé okkai dokké obdor, orthotu okkon mane dém ayo kinna madung. Dulung. এইটো হৈছে Dulung forest। Dulung forest। সেই দুলুংটো হৈছে এটা ফৰেষ্ট। 9,900 হেক্টৰ ভূমিত য'ত বনাঞ্চলখন দুং, এইটো ফৰেষ্ট dok amin dé bulukké Dulung. Dulung. কিন্তু দুলুঙৰ কাষত যিহেতু সুবনশিৰিত kadung. সুবনশিৰিত kadung. গতিকে ngolu dung Subansiri, ngoluতো Assam প্ৰদূষণ কৰিব নোৱাৰো। গতিকে asi kírídém sin kapé buluk নিজস্বতাৰে bulu billa dudoji, édém bulum ngolu ipai, কাৰণ ngolu kadung je Subansiri dolphinটো, édém ngolu patukari émna ludo Misinglo. Je patukari kadung. Édé patukari kírídé বিভিন্ন মানে okkaike Brahmaputralo ngolu ba kayenma, Ronganodip kayenma, Dikrong kírído kabenma. কিন্তু Subansiri so bulukké যিটো বাসস্থান, sé Subansirit kadungai. গতিকে ngolu so Subansiri so édé patukari dé sin ngoluk ote omé aomang, নতুন প্ৰজন্ম সকলো bulum অসুবিধা bimapé. Patukari hisapé buluk dungko বাসস্থান dém কোনো বিনষ্ট নকৰাকে bulum kangkanpé dumonam bibostha dém imolai. Doying kírídém sin odo arado atel dung. Silo sir bí gasungko sokké jitu okka sok ara sokké agom kírídém, arang arang agom kinpanam kírídém, gasungko so lukan bito, odokké silo ngokké uddesho dé sombhob kadunga, silo uddesho ngokké sob gínam dé, sok buluk kampina, sir buluk kampina migom kídar sok, Dulung Festival, Dulung Subansiri Festival Mahotsav dém kapin légang ipanam pidan aru kapin légang okkom padan sém ila, édém gasum dém sir bí appu dém lungap bito odokké. Thank you sir nokkelopé, sému royam pailo dulangkama sir kelopé, topa lagi. Sémpé kangkanopé, diyella matung so ara so mane kajuk Anil Payeng migom ké lukampé gasungko so mane atti atti okka jibo jontu sitte dumsung, atti atti mane bhag bhalugé so gasungko kadung émdak. Sé asibit ko ajon runo kodung, sé run sém kangkanapé gíkola dopé, gígala dopé, so kangkanapé okka sémpin ajana dolong mol matung. Festival dok légapé sémpé kangkanapé supak ukum kídar sém, so bojarong duye. Are last okka sé, right side sé okka sém latrine ém sil mabitung, latrine sém kangkanapé so, mane okkai gents ladies bulibole nai aru. So kangkanapé latrine ila sémpé temporary motung mane okka duda, bolo bolo aru leton moto gada latrine ém.